Selam ve dua ile bugün sizlerle birlikte İslam düşünce tarihinin en önemli ama belki de en az bilinen devlerinden birinin hikayesini paylaşacağız. Adını duyduğunuzda belki tanıdık gelecek ama hayatını, mücadelesini ve İslam dünyasına kattığı muazzam değeri bilmek sizi şaşırtacak. O, ehli sünnet kelamının iki büyük kanadından birinin kurucusu, akıl nakil dengesinin muhafızı, Türk İslam düşüncesinin mimarı İmam Ebu Mansur el-Maturidi. Onun adı Türkistan'dan Anadolu'ya, Hint alt kıtasından Balkanlara kadar milyonlarca Müslümanın inanç sisteminin temelini oluşturur. Ancak ne acıdır ki asırlar boyunca gölgede kalmış, hakkı olan tanınırlığa ancak son yüzyılda kavuşabilmiştir. Miladi 852 yılında Semerkand'ın Maturid kasabasında dünyaya gelen bu mübarek alim, tam adıyla Ebu Mansur Muhammed bin Muhammed bin Mahmud el-Maturidi olarak tarihe kaydedildi. İmam Maturidi'nin yaşadığı Maveraünnehir bölgesi, nehrin ötesi anlamına gelir ve Ceyhun Nehri'nin doğusundaki toprakları ifade eder. Bugünkü Özbekistan, Kırgızistan ve Tacikistan topraklarını kapsayan bu bölge, İpek yolunun tam ortasında yer alıyordu. 9. ve 10. yüzyıllarda bu topraklar, farklı dinlerin, felsefelerin, kültürlerin buluştuğu bir potada eriyordu. Budizm, Zerdüştlük, Maniheizm, Hristiyanlık ve İslam burada yan yana yaşıyordu. Samanoğulları Devleti'nin hüküm sürdüğü bu dönem, aynı zamanda ilim ve sanatta bir altın çağdı. Maturidi'nin hocaları arasında dönemin en seçkin alimleri bulunuyordu. Başta Ebu Nasr el-Yazi olmak üzere Ebu Bekir Ahmet el-Cuzcani ve Muhammed bin Mukatil er-Razi'den ilim tahsil etti. Bu hocalar, İmam-ı Azam Ebu Hanife'nin ilmini nesiller boyunca aktaran bir silsilenin halkalarıydı. İlmi zincir İmam Muhammed ve İmam Ebu Yusuf'tan Ebu Süleyman el-Cürcani'ye, ondan Maturidi'nin hocalarına ve oradan da kendisine ulaşmıştır. Böylece o, sadece kitaplardan değil, yaşayan bir geleneğin içinde yetişmiştir. 10. yüzyıl İslam dünyası için son derece kritik bir dönemdi. Abbasi hilafetinin siyasi gücü zayıflamış, yerel hanedanlar güçlenmiş ama ilim ve kültür hayatı doruk noktasındaydı. Bu dönemde İslam dünyası ciddi entelektüel meydan okumalarla karşı karşıyaydı. Mu'tezile mezhebi akıl merkezli yorumuyla İslam'ı yeniden tanımlıyordu. Kerramiye fırkası Horasan ve Maveraünnehir'de güçlü bir temsiliyet kazanmıştı. Felsefe akımları Yunan düşüncesinin etkisiyle İslami kavramları sorgulatıyordu. Batıni hareketler ve karmatiler İsmaili propagandayla toplumu etkiliyordu. Rafiziler ve aşırı Şii gruplar kendi yorumlarını yaymaya çalışıyordu. İşte İmam Maturidi bu kaotik ortamda İslam'ın özünü koruyarak akıl nakil dengesini kuracak bir sistem inşa etmeye girişti. Talebesi ve arkadaşı Hakim Es-Semerkandi onun mezar taşına şu satırları yazdırmıştı. Burası bütün hayatını ilme adayan, gücünü ilmin yaygınlaşması ve öğretilmesi yolunda tüketen, din yolundaki eserleri övgüyle anılan ve ömrünün meyvelerini devşiren kişinin mezarıdır. Çağdaşı bir alim onu şöyle tanımlıyordu: zamanında ilimde, anlayışta, mezhepleri bilmede ve takvada yeganeydi. İmam Maturidi, hiçbir resmi görev almamış, ömrünü tamamen ilme adamış.
Ehli sünnet kelamının ilk sistematik eserleri arasındadır. Eser, kelam ilminin ana konularını 3 temel başlık altında toplar. 1. İlahiyat, Allah'ın varlığı, birliği, sıfatları. 2. Nübüvvet, peygamberlerin gönderilmesi, mucizeler, vahiy. 3. Sam'iyat, mead, ölüm sonrası hayat, cennet, cehennem. Bu sistematiğin kendisi bir devrimdir ve sonraki tüm kelam kitaplarına şablon olmuştur. Eserdeki temel görüşler: Allah'ın varlığı aklen bilinebilir. Allah'ın sıfatları zatıyla kaynaşık ama zattan ayrı değildir. İnsanın fiillerinde hem Allah'ın yaratması hem insanın kesbi vardır. İman kalbin tasdikidir, dil ile ikrar şart değildir fakat gereklidir. Kur'an Allah'ın kelamıdır, mahluk değildir. Ahirette müminler Allah'ı göreceklerdir. İmam Maturidi vefat ettiğinde adına nispet edilen bir Maturidilik mezhebi yoktu. Bu isim daha sonra öğrencileri ve takipçileri tarafından kullanılmaya başlandı. Ebu'l-Mu'in en-Nesefi, Maturidi'nin görüşlerini sistematik hale getirip Tebsiratül Edille eserinde bir ekol olarak ortaya koydu. Nesefi ile birlikte Maturidilik, ehli sünnetin iki büyük kelam ekolünden biri olarak tarihteki yerini aldı. Maturidilik'in yayıldığı bölgeler, Maveraün Nehir, Özbekistan, Kırgızistan, Tacikistan, Türkmenistan, Türkler arasında yaygın şekilde benimsenmiş, Anadolu, Osmanlı Devleti resmi olarak Maturidi akideyi benimsemiştir. Hint alt kıtası, Pakistan, Bangladeş, Hindistan Müslümanları, Balkanlar, Kafkasya, Hanefi mezhebine mensup olanlar genelde Maturidi, Şafii, Maliki ve Hanbeli mezhebine mensup olanlar genelde Eş'ari akideye mensuptur. Maturidi'nin Türk kökenli olması ve düşüncesinin Türkler arasında yaygın kabul görmesi tesadüf değildir. Türklerin İslamlaşma süreciyle Maturidiliğin yayılması paralel seyretmiştir. Osmanlı Devleti'nin kuruluşundan itibaren resmi itikat Maturidilik olmuş, medreselerde Maturidi kelam kitapları okutulmuştur. Modern dönemde Maturidi düşüncesinin önemi modern çağda din akıl tartışması had safhadadır. Maturidi'nin akla saygı gösterirken nakli de otorite kabul etmesi günümüz Müslümanları için önemli bir model sunmaktadır. Çağımızda iki aşırı uç vardır. Bir yanda akılcılığı tamamen reddeden, sadece nakille yetinen katı yaklaşımlar. Diğer yanda nakli ihmal eden, aşırı akılcı modernist yaklaşımlar. Maturidi'nin akıl Allah'ın bir nuru, nakil de Allah'ın bir nurudur yaklaşımı bu iki uç arasında orta yolu gösterir. O şöyle der: nakil olmadan akıl tek başına bazı şeyleri bilebilir. Allah'ın varlığını, birliğini, hikmetini akıl bilebilir. Ancak ahiret hayatı, peygamberlik, ibadetlerin detayları gibi konularda nakle muhtaçtır. Bu denge hem rasyonaliteyi muhafaza eder hem de vahyin otoritesini korur. Modern insanın en büyük sorunlarından biri kader özgür irade paradoksudur. Maturidi'nin cüz'i irade teorisi bu konuda önemli bir çözüm sunar. Allah'ın külli iradesi her şeyi kuşatır. İnsanın cüz'i iradesi kendi fiillerinde belirleyicidir. İnsan iradesini kullanarak seçim yapar, Allah bu seçimi yaratır. Bu sistem hem Allah'ın mutlak kudretini korur hem de insanı sorumluluktan muaf tutmaz. Modern psikoloji ve suç hukukunun free will konusundaki tartışmalarına Maturidi'nin 1000 yıl önce derin bir cevap verdiğini görüyoruz. Günümüzde nihilizm, anlamsızlık yaygındır. Maturidi'nin hikmet merkezli yaklaşımı buna karşı güçlü bir duruş sergiler. Allah hikmet sahibidir. Her şeyi bir gaye ve hikmetle yaratır. Evrende abes yoktur. Bu, modern insana hayatın anlam ve amacı olduğunu hatırlatır. İmam Maturidi, ömrünün son yıllarını da Semerkant'ta ilim ve irşat faaliyetleriyle geçirdi. Hicri 333, miladi 944 yılında yaklaşık 86 yaşında vefat etti. İmam Maturidi, Semerkant'ta defnedildi. 1990'ların başında Özbekistan'ın bağımsızlığından sonra
Maturidi'nin kabrini bulma çalışmaları yoğunlaştı. 2000 yılında Maturidi'nin doğum yılı kutlamaları düzenlendi ve kabrinin bulunduğu yere anıtsal bir türbe inşa edildi. Bugün Semerkant'ta bulunan İmam Maturidi Türbesi, Orta Asya'nın önemli ziyaret merkezlerinden biridir. Her yıl binlerce insan bu büyük alimin kabrini ziyaret eder. Bugün İstanbul'dan Jakarta'ya, Kazan'dan Karaçi'ye kadar uzanan geniş bir coğrafyada Maturidi'nin düşünceleri yaşamaya devam ediyor. Eserlerinin yeniden neşri, türbesinin restore edilmesi, akademik ilginin artması, tüm bunlar büyük bir mirasın diriliş hikayesi. Ve belki de en önemlisi, onun temel mesajı hala geçerliliğini koruyor. Aklınızı kullanın ama vahyi ihmal etmeyin. Özgürsünüz ama sorumlusunuz. Düşünün ama hikmetle düşünün. Bu sadece bir tarih dersi değildir. Bu, İslam düşünce geleneğinin zenginliğine, çeşitliliğine ve derinliğine bir davettir. Bu, unutulan kahramanların yeniden keşfedilme hikayesidir. Videonun sonuna geldik. İmam Maturidi'nin hayatı, düşünceleri ve mirası üzerine bu uzun yolculukta bizimle olduğunuz için teşekkür ederiz. Unutmayın, geçmişi bilmeden geleceği inşa edemeyiz. İslam düşünce tarihimizin bu öncülerini tanımak, kendi kimliğimizi anlamak demektir. Yorumlarda görüşmek üzere, selametle kalın.